Washilizi wangalizi watukufu wahe radio ya chaîne télévision ACMC, nana wadjau ya radio ya RTM ya mdjini Bahani, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Usiku wa leo ngasi pvanu, haulaiki harumwa ze plateau za ACMC, makizimbeli, waheze janibu za kisiasa, nana wadjau, wana wa Komori ikao ngwadjihundrao harumwa entsi ya Farantsa, haswatan, aura medwana wahe diaspora, ili wedje weleze fikira zahao husuanao ni l'actualité ikao ngedjihundra makati yanu harumwa entsi yahatru. Usiku wa leo nde bahati walaiki mwandzishi jimla wahe le shama la siasa la Ndalibakishe Komori, yadje yaronese mbapvi ze faliki zahahe, na ula unikiwa zo dhwamana zahe le kungumanyo la bara la kiafrika, harumwa entsi ya Komori, ikao inikiwa ilo raisi leo harumwa entsi ya Komori, Azali Assoumani. Sha holiho, para wendji, idjareleza, weleza fikira zahao, kabla djandji ya dotrendeza harumwa nukta inu, imwananyasi SG wahe parti Bakishe Komori, yapvirilie mbapvi, ila makalima ya interview halo ya kimanga yafanyiwa baina yahe mhuu wahe daula wa Komori, raisi wahe le bara la Afrika lole wa Azali Assoumani, yaifanya baina yahahe na RFI. Emakalima la mbapvi la, uyalezedje? Uyakubali, ngoya aidi, ango na makalima, yuyamba djumwa emakalima la. Marahaba mendji, mtrangazadji, Tadji, marahaba mendji, uangalizi wahe ye chaîne ACMC Mbeni. Ho wakati ikao ngaridjo upvitsa pvanu pvadzima, ili ya utala zuzu ula mwendo wa siasa ulo harumwa yentsi yahatru. Uhusu le suala ikao uhuluzisa, Afrika karina mredjei, hokaya rizamba nadi haku haku, wo utsovu ikao yentsi yahatru yitrilwayo, haunikiwa ye urais wahe le bara la Afrika linikwa mndru ikao randzi ndo wakati yandiso trende ya yentsi yahatru, kadjaparo djana ndrongoo itso utsovu. Apvenge yapvo utsovu wontsi na ngudjo kwenda watrishiye ye Afrika kamili, yapvo ladhima pvwakaye twarwamu laho wandru wa siasa wontsi pia, pvwakaye twarwamu laho wa Komori wontsi pia, wadjuwao ye namna yahe mwanadamu waye, wadjuwao izo ikao harumwa siasa hafanya uharumwa yentsi yahahe, uka kazidjaka humnika djuzo yadjuwe yarudi yende daraja hudjumwa yapvo. Ama shinu hiri, ama ndeza onesi, yekao shiladhimu shiye Komori ha bahati mbi. Rihundru ye bahati mbi yoka shiya wo ye Komori, wakati ikao ye mwanadamu wa Colonel Azali Assoumani woyi, nde uliona ye siasa ya gozi sha nvu harumwa yentsi yahatru. Apvenge upande uwo, kana udjuwa tala zuzu, mana renge wakati mwindji, riwonesa, baishe wana zibaraka wahahe, ngwapviro we hamba rinikiwa sheo, rinikiwa djau, rinikiwa djau, ama sheo sho nikiwa mndru ulo na mo, sheo sho nikiwa mndru ulo mnono, sheo sho nikiwa ntsi, ikao ngiyo ntsi randzi, enge nikiwa sheo pvondze. Sha eka ntsi uyo kaitsi ntsi hayo she randzi hondani, ntsudjuwa apvo sheo pvondze nge nikiwao idjuwe irumia namnadje. Iyo nde ya handani. Husu suala ikao ndo iwauzisa, yapvo utsovu utsuandisa usiku wo uwo uwo. Haukaya, izo kweli, wakati yaroha uyo uyo, hauzisiwa masuala uharumwa ye radio yambwao RFI. Radio ya Shifarantsa, harumwa ye madaula, harumwa ye madaula yontsi pia, harumwa ye dunia yontsi pia. Mwono kaya wakati ndo uwo, wa Komori mwono yeze ndrabo yazandisa. Ye hadjuwa mbadji, wakati ikao hanikiwa dhwamana, ya lazima Komori waelewe, hunikiwa dhwamana ya udjuwa utawaliye, ye, en tout cas, utrendeye ye ze ntsi mengo mitsanu na ya za Afrika. Yapvo ye handani yo huzisiwa, ye pvanu we ohaho, we namnadje. Ani, eka utsonikiwa dhwamana ya mraya, tsuzo ka pvanu haho we namnadje. Ka unikiwa dhwamana ya mdji, ye ho mrani hanyu fanya namnadje. Ka unikiwa dhwamana ya ntsi, yapvo ngudjo usiwa, ye wola harumwa yele bavu lahe, ye mndru hindri ni, hata djo suda djo kaya, leo yende harumwa yentsi. Yapvo, wakati yanikiwa dhwamana ukaya yadjuwe yahimiliye ze ntsi za Afrika izo harumwa mwaha raugabili unu, lazima mtunde udjuwe, ye pvanu hondani hufanya. Basi mwono ye majawabu ikao hanikiwa baada watrangazadji, ukao mtrangazadji, ngamdjuwa namna ko ifanya hazi, nyi kamusa suala bahi, kamusa suala ukala nganyina jawabu lahalo, ngamdao mwone ili aidi harumwa ye mndru mwamuzisa. Ye Colonel Azali Assoumani, mwana Matadji hadjudjuwa onese namnadje tsotsi ndrabo ndruvu. Haukaya wakati mndru yatsofanya ndrongoo, ya uzisiwa izo yafanyao, lazima mndru yambe ndrabo, hudjumwa izo yafanyao. Yule marika ye majawabu yatowa pia. Harumwa masuala mararu mane ya uzisiwa, ye majawabu yatowa pia yo ya ndrabo. Yaani, mimi tsiko hadisa mimi na wandru nusu wambio ukaya, wakati hado vumbulwa uka ngena shizungu sha ndrabo, bahi juzi hamba ndrabo za shizungu. Yaani, harenge shizungu, hapanga ndrabo, hambao harumwa yentsi yahatru, hali ikao ye makalima ambao wayo. Yenge hatsoenda haparisa, yenge ola Mkomori yamparisa, hau ola journaliste ola haparisa Mkomori hamuzise masuala yala, basi hambia uka yeye hadjibu he madjawabu yayatowa, hatsudjo ona ukaya pvakaya ndrabo mhalasi oharumwa izo yahamba. Narende hambapvi, hambapvi. Azali Assoumani hauzisiwa ye namna yokaya Maître Mahamudu ikao, mongoni mwa wandru ikao ngwao kinyume ne siasa yaho, haonesa ukaya yentsi ngiyo harumwa taabu, kuna ushinda fanya ndrongo mana yentsi yaho yangamia. Madjawabu Azali yatowa haonesa ukaya ashe, izo ndrabo. Na mwende mwaone, kadjamba izo ndrabo owalimadji walio Komori, tsifanya djau, tsifanya djau. Kadjamba izo ndrabo owalozi walio Komori, tsifanya djau, tsifanya djau. Kadjamba izo ndrabo ele tumo lahe ntsi hangu, kadjamba namna iyo. Hamba uka izo ndrabo, ba ye Banque Mondiale, yani ye le sanduku la dunia la mali, wamba, yani, owalo pvondze, wangalie zilo ndani hangu, unu wamba namna fulani. Ya umwelewa ukaya, ye namna ya siasa ikao, yo ya kweli, mndru amba ukaya, hondani tsifanya djau, hondani tsifanya djau, hondani tsifanya djau, tsirenge zintsambia ye le sanduku la dunia, pvwawamba. Sha ye hamba izo le sanduku la dunia wahamba, harudi tsena, tsi nda yuka hamba bahi, hawakaza ndrabo. Hamba izo watsu hamba, hamba he namna yakandza yambe ili yahadaye owa Komori. Amenge ye, karina udjuwa eka kari zionesa ukaya unda lo tsofura kauria, ika wono bo Tadji, narirenge mbapvi izo yahamba. Epvanu Mkomori ndopvi yadjo kuparwa, yambiwa ukaya, e raisi wahanyu, hauzisiwa, hamba uka hari nyinyi, nganyi wema raha na Morisi. Ani wola mdzadze, yalawa yafanya ntsuku 15 hende 20 Morisi hu lopitali, hapvatsi lopitali harumwa entsi yahatru, hende hambiwa ukaya, hari pvala hula wakaenda lapitali hula, wo wayi raha, ngwaona wayi raha nanyi. Wola mdzadze yaruha yenda Bushini, yenda hula ntsandzi na trubwa yadje yahuze, volo volo, hapvo zitsolimwa harumwa entsi ya, yenda yahula ndrovi Bushini yadje yahuze na mbuzi, yeka hauzisiwa ukaya, hari pvanu Bushini wala, wo ngwaensho nayi raha nanyi, uka izo nde hamba, amba ukaya ye majirani watru wadjo handza waisha maderi ya nshiyo. Yani, wahutseye mabawa, wahutseye ntsohole, wahutseye na ndrongo zontsi pia. Yani, yapvo yelewa bo Tadji ukaya, ye mdzadze yadjozisiwa izo naye hende Bushini, hende akahula nkude, yadje yahuze Moroni, hapvo zitsiyo. Ye mdzadze yadjo ambiwa ukaya, Morisi ngwao wayi raha nasi, na pvo ho lopitali, ye henda iho. Yadjo ambiwa ukaya, Seychelles ngwao wayi, hau Dar es Salaam ngwao wayi, na yapvo, ye ngutapiliyo yahundre mendru yale, yabali yadje yahulize, owa Komori watabihao. Ye mndru wo kadja djudjuwa yambe ukaya, yapvo ngapvo siasa indji, yapvo ka wandru watsuhandza ye yentsi ndo wambao. Ntsuwambe ka, ye mdzadze urishilo pvanu, ye mlozi urishilo pvanu, ye mlimadji urishilo pvanu, ye mndru tabiho, Mkomori mwanantsi utabiho, hatsundra bawa la nkuhu yale. Hadjo djuwa ze ndrongo izo, yakubali ukaya ze ntsi nazivumbuwa izo, ngizo mbi raha ne Komori. Yo nde kandza ndrongo yahamba, hamba ka ize ntsi izo ngizo mbi raha ne Komori. Apvenge, e ya pvili ndjo timizi yapvo, haonesa tsena ukaya, haina Mkomori nguyenshi ndro, ha ukaya, tsi ndaye, na mwelewo ndo wa Komori, kadjamba ndizo nafanya, kadjamba ndizo ratria ndzia na harumwa siasa, harumwa maha mitsanu, ha ukaya le sanduku la dunia, wazungu, wakantsi harumwa ordinateur imo, ndo wambao, yani wanu wazungu ikao ngwarengao, namna ya ndrongo ikao ngwaziwonao harumwa yentsi, ili wa Komori waelewe. Epvanu le pato la daula shindru belo yakavumbuwa, inu ambao PIB. Le pato la daula bo wa Komori, produit intérieur brut, ukaya, haka, wo upvendza wambe shizungu ili wambaba iseni. Hama ani, hama wandru wapvendzao warongowe luha nyindrwadjine, ba wandru walo harumwa luha ila kwana uelewa, ili wadje wafasiri namna ndzo wafasiri. Sha kerso nge shikomori, hauzisiwa, haonesa ukaya, ele pato la daula, ani, ye shimangayo hwa produit intérieur brut. Inu namna hayo, bo wa Komori ikao ngamwifanyao, nde le tumo lo ndani, ndo ndeze hazi zafanywa ho ndani, le tumo la ndjia oharumwa wo mwaha. Le tumo la ndjia harumwa wo mwaha, wo ulozi, wo ulimadji, wo ndo wandru wahuzadji, wandru ngwauza nyushuru, mwambara nde zifanywa ho ndani bahi, nde zifanywa ho ndani, ngazanganyao ba ikao, hata mzungu yadja fanya uhazi, ho na mbushi, ukao bo société za kibushi zo harumwa entsi yahatru. Yapvo ila nge waziwao mongoni mwe, e mapesa ya ndjia. Sha pvala nusu yahayo, ngadjo rudi ya roho yendzayo Farantsa. Yapvo pvala nusu yahayo, ngadjo rudi ya roho yendzayo Bushini, yendzayo Turki, hoka na Shini, hususwani Shini. Hoka wandru ndo wadja wafanya wo hazi harumwa entsi yahatru. Yapvo mwelewe ukaya, iyo nde yahana ndo, le tumo fanywa harumwa yentsi uyo, uyo, uyo. Ye mkubali bo wa Komori ukaya le tumo fanywa harumwa yentsi. Mwanantsi mkomori, ngushindo, hamiliki, naritsohamba, riali zihwi kume nde za handani mwa mwezi, kapvatsi umiliki. Na izo yakahandza yambe, hamba ndrabo kahamba mwaha, hamba mwezi, wandru ngwamilikiyo, na e Banque Mondiale yo wamba mwaha, wamba mwaha ngarimilikiyo, hena mkomori ngumilikiyo 120 na mbahindru. Ye hamba mwezi, mkomori ngumiliki 120 na mbahindru. Ndrabo, mkomori ngudjoka izo ndrabo. Yapvo, tsikandza nonese ukaya mwanama journaliste ukaya, zinu rambao, uwambao ukaya, pvanu, wanu watsuandza wadureme siasa bahi. Karusome siasa bahi, ngarambao ye kweli liyo harumwa yentsi. Yapvo, ngamrindedje ukaya, izo ndrabo, karidja waswili daraja iyo, hamba ndrabo harumwa yentsi hapvo yasifanya mbano ngo hata hata, hende ngwa mura, ngudjoka djumwa hamba ndrabo harumwa mwaha wa kamili. Mwaha wa kamili, Azali Assoumani ngudjoka djumwa tsu hamba ndrabo, hauka ngudjo kwandza yahane uka katsu rowa wandru hitswa, ngudjo kwandza yahane uka katsu ze wandru wasifanya mabundjiliyo, ngudjo kwandza yahane uka yakatsu buha wandru ze haki zahao, ngudjo kwandza yahane uka kadjatria wandru prison pvatsina mahakama, ngudjo kwandza hene wakati yadjo parisa watrangazadji wa dunia, yandze yahane izo yafanyao kweli, yaridi yandze yatriye ngazi izo yatsofanya. Yapvo ngudjoka harumwa ndrabo. Marahaba, Salima, fikiri swala linu, hozamba pvanu mwandoni ukaya, wendji waho wa Komori leo, rwalo Azali, rwa Tsundaye, sha ngwadjifahari uka rishinu sheo. Ihadja, waduwa za kabanu linu, ani ezinu, hama guli lamwa. Ani ndi, anu shinu duwara, sho zungulia. Ani ibiri, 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 ani ngibirao. Sha leo Komori hidjawa itinu akahari no wendji ntsi za Afrique de l'Est, Komori ndarenge. Sha eshila sheo, déjà, la menga shitsahao. E kutsono ka relo naibu. Enda inu kaya leo, juzi Macky Sall yaka urenge 2022, waswili leo, zafanyishiha. Karidjaona ntsu yala Addis Abeba, yakaenda Dakar, o aéroport. Litengwe linu, laka haha juzi, ni tengwe laka leo, aéroport ya Ndzuwani. Wadjuha na zigelegele na hayasa na nyezo ntsi pia. Kadjuna mapvahanu. Kadjona harumwa ntsi pia za Afrika zakafanyishiha. Ndizi fanyishihao. Ila tsaibu. Mana hindri ze mali zila zaka uranga zimobilizo za sirikali, ya wana wa Komori. Zipve izo wandru wala. Ero ndindi, apvo enda hadja zinu. Hadapva kadja ziya, sha hadja nguzungula harumwa zisiwa. Hafasiri hindri, ani bali kadjitowa zengo ila shauri tsahao. I Afrika wanu zila kwatsu da bali, nkwatsu rutishaya, zanu ngo zinu. En tant que mndru dhwamana wa parti, ani kutsa nusonja uharambapvi, nona haya harumwa yele picha linu. Nubonze. Hena mwana mkomori, ketsina ukaye mndru wa siasa, si mndru wa siasa, sha hena mwana mkomori kawo ngutsundjiyo mbapvi, ezipvirao harumwa ye dunia kamili, haono yeze ntsi, ya ukaya, zambishi handro ukaya, ye mndru lengo, de ushindo hafanya namna ya uwezo wa utria wizanini ya ulindzanyisa. Apvenge hena mndru kawo ngushindo haonga mbapvi zilio pvondze, nguono ukaya ye aibu hatru ngedjulawa, pvanu ndizo rahamba ukaya pvanu, yeka ngawe humrani hanyu, yeka ngawe hodahoni hanyu, ngawe na namna ya mwendo, ikao kotsufana no mwendo wa ho wananyu ho mrani hula, ya ho wananyu ho mdjini hula. Katsudjo zidjuwa, tsi mpaka hudja hunikiwa dhwamana ngawe wana wananyu ho wandru wadjine, mwaha pvala dawe nao, hau wananyu ho wandru wadjine wa ho mdji, hau wa hele bavu, wa hentsi, ndo djuko shida warambwe baadhwi ya zifeli zahaho, ho harumwa namna wendeleao. Entsi yahatru, yo ntsi ya sheo idjulwa harumwa dunia, he sheo, he namna ya mdjibale ho wa Komori, he mahala wadjihundrao, mwaradizo zionese harumwa mifano mindji, na harumwa mashindano mendji yaonesa ila namna sisi ridjibaliao kibinadamu. Sha wakati waliyo mndru ikao, yeze fwaliki za siasa zahahe, zo nyi shamfu, ze fwaliki za siasa zahe, kazitsulingana ne mujtama wa Komori, yapvo wa Komori ngwadjo tsuha ze nguo pvondze, wandru tsuha ze nguo pvondze, ukaya, esheo shanikiwa yentsi, shinu shidjayo ukaya, inu yezi ya duara, ndiyo nahamba ukaya, rundru bahati mbi ukakatra kaunikiwa, yundru ukaya mndru lo yapvo mndru kawo yekandza yentsi, yekandza yentsi, wo mndru kawo yekana mbeha za ufanyo harumwa yentsi yahe, randzi wakati ya ndjio harumwa yentsi, ya ndjio harumwa yentsi ya Komori, ha nvu, uka, Azali Assoumani handjia harumwa nvu, ha nvu, yetso bakisha harumwa igozi sha nvu. Pvanu hondra pvasa yinu, yetso ka harumwa igozi sha nvu. Apvenge huono usikitifu. Kapvatsi mndru ya kowona, e mapicha ya kahaha ya juzi, ya tsula watsozi, yeka kweli mndru kufikiriyo yentsi yahatru. Ha namna mbili, ndo wanadamu wenda watabishiwa, watolwa harumwa emidji yahao, na ndzaya, wazulusiwa, wana riali wanikiwa, na utolwa harumwa magari, ili wadje wapvahuwe mndru ikao, kadja rosheya yentsi na mbano ngwetsu kantsi pia, kadjana hata riali ndzima kinyume, ye, wo mrengo wezi wa Azali Assoumani hone. Nge mdjuwa emirungura ikao iladhimu itolwa ili yadjuwe ye raisi Mkenya yadjitowe, pvahe yadjuwe yanikiwa, yani, yaende, mono kanga pvo udhulumifu wafanyishiha. Apvenge, yentsi itsuha ye nguo, haina namna yo uyo, ye namna Azali yayendesao. Sha wadjau nge ndo idunge namna inu, hauka tsi zamba ndo yokaya ngiyo namna yoka yeye, yarudi yazidishe maradhi mayi ho djumwa yakaya. Yentsi mwono kaya owadzadze hatru, wababa hatru, wende warenge, wahimisi, waharumwa djuwa. Ndjaparo zo namba pvahanu hata. Yaani, Azali Assoumani, randzi 2016 hata pvasa, si uzamba nadi, nge harumwa namna ya campagne. Woyi, pvanu ye ngutsodjihu, pvanu hini wakati ye ngufanya namna ukaya wandru wadjoka pvanu nge raisi. Pvanu yeye ila namna yoka ngamonao, ba hata mwono harumwa ze télé, tsikau, ngapvo wandru wa, tsikantsi ritsisho, wandru wakantsi djambo ka mi nde mhuu harumwa ye Afrika, kasi djambo wanu wa Afrika, wala tsi mhuu, kasi marongo ya mkaza pvalo hata ya ho mwaha unu. Ndotsi uka nge ladhimu mdzima ya ndwendese mabundjilio ya Afrika, ilo Komori waelewa. E mabundjilio ya Afrika ngaona nao, ilo baka ye mndru udjo ya raisi. Ezi conflits ziliyo yadjo ya parwa yendelee. Azali Assoumani ngudjo kubali ya ndrongo yende harumwa izo. Eka katsushinda yafanya ze conflits zilo ndani hahe. Aze conflits zo ngudjo kozundrila shawi dahu. Angudjo komupvira namna djendele, komrenga mfano izo ye yafanya ho ndani. Enge yadjuwa yendelee pvondze. Apvenge ye, ya ibwa tunge dju lawa, ya ndiso lawa, au kaya rundru bahati mbi, bora kaunikiwa, uwamba o sheo, sho sheo shahe ntsi zo kweli. Yenge wakati yakahudja yundru raisi ikao ye ngena sharafa shahahe yeye, ngena sharafa shahe ntsi yahahe, ngena sharafa sha ufasiri ya raisi wa daula. Yapvo, harudi tsena, dinge, ngena wo mkubaliwa no wanantsi ukaya raisi, pvanu Azali Assoumani ngudjo kaya, hahibi uraisi, ngudjo raisi wu. Yapvo yo nde mana ikao ngudjo ka harumwa djumo tswandza yambiwa Komori ukaya ngamonao be kwatsi hibu uraisi ula mana azamba yeye waye, sha pvanu, pvondze ngwanu kubaliyo, sha ye aibu ya ndo, ye aibu yahe ye ntsi ya Komori, na ngamdjo yuwono kaya, ngaridjo kailaso, ka inu, mandzishi yandzihwao, mtsiono kaya, izo yamba, djuba djuza mwa RFI, izo yadjo amba mbe maudu hata pvadjo kopvira mwaha unu, pvanu mdo wo mba udu wenge pvahana mna uka mdru afanye mahe nde haraka, emeze nde haraka, ridjo fanya nde haraka, nwe mndru wo yatsidje, haraibisha haku. Kaya wakati wadjo pvapvira mwezi pvanu, hatenge washindwa wadjo mziya yatsidoroha. Kaya wakati wadjo roha nde pvondze yapvo, ngutsodjo ripatsa aibu harumwa entsi yatru kamili. Marahaba, ese Afrika mbe ngano tora moyo, hashila sheo shitsahao shahe ntsi, rahamba djuka shona faida ba harumwa yezi inu, ngano tora moyo sha, suala ngu nda linu. Leo, wasubuti wamba, na nde conseil wahahe privé, na tazali hazamba, apvo ya sabonsa aéroport ya Prince Ibrahim, nguparo wa Komoro ntsi pia, rwalo ndani walo pvondze, wataalamu, walo na fikira djo msaidia, tsi ndezi yo ndani, ndezi ya pvondze inu yanikwa inu, harumwa ya Union Africaine. Ele wo, harumwa parti yahanyu, nyi ma jeunes, cadres, intellectuels, mna windji wa elimu no ujuzi. Leo, ngutsa hasape ila mparani. Nganyi tayari mwende mwahuze sheo shahe ntsi, ya ramendo, he poste inu yanikiwa he Komori, kidjanikwa Azali nde Komori. Mwende mwakantsi fanya hazi na Azali, en tant que président de l'Union africaine, ika hamparani, halanse appel. Mana hamparani, hapara wa Komori pia, raye waye, bolero ba hapara wa Komori pia. Ngamdjo djibu mwafanya, anga djo tina kari, djau mwa tina kari, mtsobu amino kaya wele si wa kweli, haila siasa London. Iyo, nde kina nambe ukaya, ndazila ndrabo za shizungu. Ikao wazoweya, wandru wanu, harumwa mshubihi wa siasa wahao, warandzi wa istiklali hata pvanu, utriya yani, utriya uharaula ili wa kapvatsi raisi wa Komori, wahe djumwa madaula, hau raisi wahe Afrika, yenda yanikiwa mwaharume, yakudja fanya bwabwa la bundjilio hapara ze parti politique, ndo mnike fikira, yende yambe ndri, yende fikira kude fanya ndrongo ndri. Ipvanu, ye wingu ndo na ndrongo ndri ni Azali Assoumani, oharumwa ye, omwaha yanikiwa, iso ka bundjilio, nde djo lendesa. Ipvanu Macky Sall yake, ye wakwenda mnike, ipvanu Macky Sall kana ndrongo hindri. Ngapvo conflits zilo yapvo, pvwaheya wandru walo yapvo, wazifanyao. Kana kau, tso mia kata fikira ngudjo kida itowe ya wambio kana, oka hadjo ziye conflit, yeye, eka ndo sana yafanya mdjali wa conflit hadjo shinda. Kafanya mdjali yatriye mhariba tu harumwa Afrika yo ngudjo shinda, oka nde namna koye udjuwa ufanya. Apvenge ye, ila namna yahamba, uno wazee wenda pvala, pvao, orinikwa sheo, kona mwende mwa mwengari, pvala izo yatsahao, ngamtsudjuwa Azali. Pvala yatsahao, ila ngaridjo zidja usoni ho, amini, ngutsaho ukaya, pvanu 2024 yadjao nge ladhimu, ili wakaye ukaya, pvondze ngudjo wambia uka ngamonao, mi mndru wa amani, kamnikaye ye hazi inu ngamonao, mi tsi nitsanganya wandru wa opposition. Sha ro walo karibu naye, wahimiliya yentsi yahahe, ro rasikao ngasi kinyume ne zi hazi yahe, ne ezi yahe, Azali Assoumani katsina namna uka ngudjo kufanya bundjilio ndani kwa fikira, yambe dahu. Ila ndrongo ula mnyanya, ula mnyanya, utsona hata faida, wala kwatsi bani hahe ya paro nikwe ye, pvanu tsi nde mndru akoni kwe ye zinu handani. Kwatsi bani ha paro nikwe ye zinu, yadjuha ya uniha ukana mdje mnike ze fikira, nende narumie, fikira nende narumie harumwa ye Union Africaine, Azali Assoumani. Ani, hadungi ya urenga wa Komori warenda madjulungo, Haina wakati yambao ngwambo Wakomori wenda madjulungwe, ze hutuba zahe, rahiro wandru wamwimiliya, wana zibaraka wahahe ngo harumwa namna yo rendo Wakomori madjulungwe, sha Wakomori kwadjandza wakaye madjulungwe, hauka wandru wanaho likoli, pvo wadja watalwa ni Mfarantsa, ne Mwarabu, wandru wanaho likoli, wandru wa mapayashiyo, waelewe dunia, ngwadjo wambiyo Wakomori ukaya, ziye bwana woyi, pvane bwana woyi ngutsuhamba mraka kapvanu, zinu amba ukaya zila yahamba zila, bo Wakomori, kaitsina faida ukaya, yende yani kwa, wambiye ukasa, upvanu ngami rais wa Union Africaine, ba, ila de risala kaupve hapvala, sha tsuka pvala ngutsu kwenda yambiyo, hata walo yapvo dawo naye, kwanu mwambiya mba habari, huka katsina mbano ngwadjo ushinda yaibaliye, hwenda harumwa umuja wa Afrika. Kana bala mbano ngo hata, wala katsulino na mbano ngo, hanikiwa hiri ya kentsi. Azali Assoumani kwa hiri ya do kantsi, ashikantsi juzi, usiku wa djuko na ngudjo shikantsi, e mbano ngo dayo ba. Katsina hata mbano ngo ndzima djo ibaliya hwenda harumwa umuja wa Afrika, yo ngamyambo, na idjo hamba ukaya ngudjo hosoni ho yabaliye yadje, ena dje yaonese, ba Azali ngudjo fanya mwaha, kano bali hata mbano ngo hata ngo wananya. Wakapvo wafanya mbano ngo, sha kano fanya hata, uka ikadjufanya, ye udjo menya. Marahaba, Azali kadjufanya udjo menya kwadjamba hondani, kwadjamba pvondziani, kwa rwamada zinu, apvo yo aibu ya kantsi wa Komori, leo na mauli, sha Mungu arihifadhwi, inshallah taala. Swala linu Bakar, mayi siasa ya hondani. Harumwa opposition, watsanganyiha hunu Farantsa, wadhwamini, watrendeza, Ahmed Ali Soilihi, ulo Mamadu leo, ya watrende. Ye Barikisho Komori, parti hanyu, nganyi harumwa opposition. Ani tsi mpaka ratsu kahinye dzima. Sha nganyi opposition, ne zilio leo. Yo mfaliko wa maduho désigné wa harumwa, yatrende ye, yarongole ye opposition leo, ye Barikisho Komori en tant que secrétaire. Mwona ditso hindri, aide fikira ila, mkandao, mparwa, mdjua, yeka kamdjaparwa, heli zafanyishiha zila. Mdji aidi mzidipvi, au nganyi siasa ya hanyu bavuni ngamwendo nayo. Marahaba mendji, ngamdjibu lo pvo hari randzi, karidjaparwa, wala ukwaripara. Wala ukwaripara, ukaya, sisi ngasina namna ya mwendo wa siasa, riharayao, izo ikao, ndo zaranganya ntsi yahatru, harumwa maha 47 ya istiklali. Yapvo yenadi, o wandru wa janibu ya siasa, ngwadjo kasi janibu ya siasa ilo kinyume, sha ukwaripara kangapvo mikao ntsi, ambese ye ngwa amini yo zo sisi radjo hamba, na pvo ngeripara radjo henda wakasi, si kubali rihalisa sisi no Wakomori wontsi pia. Rika rifanya ndasi na wo ha fikira, karifanya ndasi na wo ha fikira, sha sudjua rihalisa sisi no Wakomori wontsi pia. Karidja karaparo. Ama, ndo wonesa ukaya, na Barikisho Komori, ngasina mwezi pvanu. Mwono kazila zi ngasina mifumo mili randzi zafanyishiha zinu i déclaration ya Paris. Si ngasina mwezi pvanu na Barikisho Komori, ye bureau politique na Barikisho Komori wonana. Ikubaliana ukaya, holiho nde namna, harumwa maha 5 yapvira, sisi, rakadjuma uonesa ukaya ye opposition, na ze parti za opposition, na Azali Assoumani walio apvasa no wadjo henda, ngiyo sawa harumwa mshubihi wa siasa utri harumwa entsi yahatru, si ngarwatru harumwa kanga dzima. Rende wakati, rwoneso ukaya, e namna Azali Assoumani yadja abihanya ntsi inu randzi 2019, undra apvasa inu, na Barikisho Komori rikubali ukaya, ngedjo kiri wakati, ridjuwe rihanyise fikira ndasi no wandru, ikao, eka kweli madhumuni yao, rilawe harumwa dictature yinu. Yapvo nde mana ikao, ye bureau politique ya mwiso rifanya ngasina mwezi pvanu, rikubaliana ukaya nge ladhimu na Barikisho Komori, wadjuwe warongoze ze parti zontsi pia. Haukaya, sisi, ngaridjo kaya, baadhwi ya mwendo hao, karitsu ihudumu, kaya, baadhwi ya hao, wakayo harumwa yezi, na izo wafanya, karidjazi pvabambu. Sha, yeka idja wakati ukaya, Azali Assoumani ngutsaho yarudi, yagabili maha 5 idjao tsena, yabihe kumbi harumwa yentsi yahatru, yapvo rwono kisa ukaya, karina udjuwa rielezo Wakomori, izo rifikiriyo yentsi yahatru, ye daula ya nyumereza harumwa yentsi yahatru, yeka ngiyo ye namna Azali Assoumani yefanya inu, yeka ndo andza tsena yarudi, yegabili, ya isankade harumwa maha 5 ya gabili. Yo nde mana ikao, tsinikiwa ye furswa, ha dzina la mwandzishi wa handani, mrumishi wa handani na Barikisho Komori, ya ukaya ritsengeleye, haina parti ikao ngedjihudumu, ngedjidaiyo. Reka ya ngedjidaiyo ha ukweli wa wadhwi, reka ngedjidaiyo ha unafiki, ukao wandru wangu harumwa e janibu za siasa za kinyume, riwambiye ukaya idja wakati, wamba ukweli, rikaye na djidzima, ili rikaye harumwa la tabu ndzima, ridje riwone fikira ndzima, riwone mwendo mdzima, rikaye na ndrongo ndzima ya udja ripvinduse ye sirikali ya igozi sha mvu ilo harumwa yentsi yahatru. Yo ritrende rifikiri mi, sisi na Barikisho Komori, na pvo rifikiri ritria ndziani. Ngafikiri ukaya, eka kwana uhini, wendji wahao ngwadjo towa ushahidi hususan ndo walio Komori, ka ndo randisa handani, walio Komori, madhwamana wa siasa walio Komori, riwapara kabla ya ye déclaration ya Paris. Riwapara, riwambia ukaya ngarandzao rihundre wakati, yeze parti za siasa zontsi pia, rikentsi pvadzima, rizwe ikao ngizo na maha mindji ya mfanyishiho, rizwe ikao ngizo na maha mishashi ya mfanyishiho, muradi ngiyo na namna mdzima ndo ukaya, kapvatsi mndru shinambi ukaya, ye mdjana ngena ankili rahana mleo, ye mleo ngena ankili rahana mdjana, sha ngapvo miwono mili ikao, idjo kire miwono mili yo ngiyo kinyume, sha hena mdzima ndawo ngena namna ya wono harumwa entsi yahahe. Yo nde mana ikao ramba ukaya, nge ladhimu wo rikentsi harumwa la tabu. Hena ulo na fikira yadje yambe ukaya, eka karitsurongowa djidzima, eka Wakomori, rika handza rishile Wakomori zo wambao, eka Wakomori wakati kwatsuona ezi janibu za siasa, wahantsi mbali izo watumaniyo harumwa ze projet zao. Projet yahatru kayitsufanihana na ze parti ezindji. Ngapvo nusu ya parti ngefanihana mbapvi, e namna wafikiriyo yentsi. Na barishe Komori ngaridjoka izo sisi rifikiriyo yentsi yahatru. Kayitsufanihana na parti nkuu zindji, nkuu, wazambwa nkuu, ha uzoevu wa mrumo harumwa entsi yahatru, karitsina uzoevu wa mrumo harumwa entsi yahatru, sha ngasina jitihadi na jaruso la uruma entsi yahatru, yo rambao. Apvo nge rwasula dja ukaya, nge ladhimu riwaone wontsi pia, rindji harumwa mahadisi, rikubaliana ukaya eka karidjakana djidzima, yapvo karina ridjihudumu tsena yo djuwa rigabili rizie Azali Assoumani yatsidjuwe yaridi yasankidi yentsi yinu. Yo nde mana ikao ngasina ye namna apvo, eka randisa namna ya uwapara. Yapvo ngasina ledjeleho lahatru sisi, ngasina fikira. Fikira yahatru ya ueleshea ze parti za siasa zontsi pia, e namna bidi rike na mwendo mdzima, rike na namna ndzima ikao, o mtsanganyiho ze parti izo ngarizambao ndro, kwatsutsanganyihao wapange namna ya hendesa ntsi. Watsanganyihao namna ya upanga waharaye ele kumbi la Azali Assoumani yalifanya ngasina maha mitsanu, hudja, yatsiridi halifanya harumwa maha mitsanu ya ndo ragabili. Apvo nge rika harumwa ye namna ya mparo iyo, ze telefoni izo rizifanya, mahadisi yao riyafanya, ha uradji, ndasi, no madhwamana wa siasa, hususwani, o walio ho masiwani, ukaya, pvanu ze ndrongoo zipvira ngazipvira wema, e masiwa yahatru. Yidja mfumo wa pvili, hau wa raru nasi wahadisa ze hazi izo, riwono ye déclaration yafanyiwa Paris. Yapvo, sisi karitso djuwa, riharaye déclaration iyo ukaya, ngayendao ye namna sisi raka ufikiri. Riyatrendezi wa ike uparwa Mamadu, ike yatrendezi uparwa Hadidja, ike uparwa Bwana, ike uparwa fulani. Muradi kaitsubadili hata uka sisi zo rifikiriyo, ukaya, eka ze parti janibu, zilio janibu ya kinyume. Kwadjakana namna ya udjihudumu apvasa, wafanya inu yambwao usawa wa nvuu. Ani, ye shimanga yo hambwa rapport de force. Nge bidi wakaye usawa wa nvuu. Na usawa wa nvuu, nge ladhimu pvatsikaye nyizani, nyipatsu ndraru nne. Nge bidi pvakaye nyipatsu mbili, o upatsu uluona, o wandru wakubaliyo ka Azali Assoumani, nge ladhimu yadunge usankidi ntsi inu, no wizani uluona watso ukubali. Eka ngapvo wanafiki wadjo ka pvo hari, yapvo kwana uka harumwa upatsu unu, kwana upatsu ula, na pvo ngwadjo huwa, uka pvala pvo hashuma pvala, sho husa ye utsudjo ka hunu, utsudjo ka hunu. O pia ngaridjo wadjuwa. Apvo nge, na barishe Komori karidja djitamka, ha namna yamba ukaya unu utukufu, yekaya, Mamadu hafanyiwa yakaye dhwamana wahe ye umkautsi uwo, karidjamba ukaya pvanu unu upungufu yeka hafanyiwa, ramba ukaya eze inu fikira sisi rayifikiri ngasina mwezi pvanu, wanu ngwarenga riyawe namna inu, si karidjaziya ba hata, juzi pvanu, djana, tsifanya mahadisi, ndami na madhwamana wa siasa, na izo rambao apvasa tsi ndo ukaya, tsi ndo hambe déclaration bahi, apvaha narindjiye harumwa ye namna ya ushinda inu ne para usawa wa nvuu, rapport de force, ihentsiwa harumwa entsi yahatru. Wadjo ukaya. Samahani, samahani, zanga apvo ukaya. Ifikira wananyi, kabla djo kadje itolwa, idje mzidisheni, sha nga nye bwana ngasina harumwa mifumo miraru pvanu, harumwa masiwani rahunu ngamtsaha mtsanganye ze parti politique pia zilo opposant Azali leo. Hudja ushelewa mwana inu zidjiri. Ehe, emfanya continuité yotsaha mahadisi. Be en tant que secrétaire, au dhwamana we parti ya Naribarikishe Komori. Yo ukurubia mdru woyi. Mfanya mahadisi nyi naye, yoleze fikira zanyu zinu, eka mzifanya, yele jawabu la wadje, mahadisi yanyu yao, tsi mpaka wambe détail. Be naho ketsu kafanyishi. Ndizo rahambi uka karidjaziya mahadisi, baada raona ye déclaration ya Paris, tsipara ha uharakifu ye mkaontsi wa djuwa na Naribarikishe Komori, kubaliana ukaya, yinu tsi namna ya idjo soesa rikate mahadisi. Kinyume, yinu namna ya oneka nvuu, harumwa mahadisi, uka pvo rikandza ritsahe wandru, yinu kangapvo isao raroha hadzima, yapvo yabakisha ndo ukaya, riwambiye ukaya, ngasi tayari ya udjuwa, riwonese ze fikira zahatru, na no wasa wontsi pia mdru ase fikira yahe. Tsi hule raha na djana usiku, tsihadisi ndami na Mamadu, ili nimonese yatsidjo yelewa nayi ila namna Naribarikishe Komori ukaya pvanu karitsufanya namna ya mwendo usoni ukaya pvanu wende hula ngarendao hunu. Nimwambiye ukaya sisi wo mtsungulwa haho kaudjaritriya joto, kaudjaritriya baridi. Omtsungulio haho, uwo ngarihunikiao fasiri ya ukaya omtsanganyo wahe ye zijanibu za siasa, yo nde fasiri ya Anabashe Komori. Mngu adjaaliye ari haisa dami naye, omtsanganyo zijanibu za siasa, wontsi mtsanganyiho, uhontsi yokaya fulani, woyi nde udjoka utrende, harumwa namna ya uendesa ntsi, ya ukaya zintsi tsi parti tsanganyao, zende harumwa namna ya uendesa ntsi. Zinu tsi parti tsanganyao, ili zikaye na inu, amrindije usawa wa nvu, rapport de force, ze mpatso zikao mbili. Apvenge, rihadisi ndo dami na Mamadou, tsimonesa namna Anabashe Komori wafikiriyo, tsimonesa mbapvi, izo sisi rilo nizo, ridjo utsaha riyelesheye, omtsanganyiho wahe ze parti janibu, rizahisa dami naye, hayelewa, naye haayidi wadjau, ye fikira Anabashe Komori, ya namonesa uka ritrende ritriya ndziani, tsimonesa wananya ikao tsimo waonese ze fikira zinu nizo wahamba, na naye pvahe hatoso, izo Anabashe Komori watriya ndziani. Apvenge ngarudungiyao, apvasa ngarindeo harumwa ye namna, harumwa mfumo unu ngamdjo timizi, ya uparo waliyo Farantsa, ha ukaya sisi karitsu wandza riharaye, uka ika karidja kaya pvo karina hudja. Yo tsi namna Anabashe Komori razoweya. Ngarandzao rambe uka ika ngapvo kweli, yapvo ngiladhimu ze janibu za kisiasa pia sa, haza kweli, rike harumwa pvatsu dzima, wa rapport de force, ye ha niyaba hindri, ukelo wana ndo wayelewa, ha niyaba hindri, ha niyaba ya usana riharaye, ridanguse ye yezi. Salim, samahani Salim, tsiandza ndjo baada pvaha kubali ufanya mahadisi wena vice-président mzamani, Mamadou, ulo dhwamana wahe opposition leo, hueleze fikira zahaho, hamba zi ayidi. Pvaho mahadisi ya mkubaliana. Donc, apvo leo, Ibarakishe Komori, mkubali mtrende za Mamadou, harumwa ila mbwana mwakaniyo mloniyo, ya mtrendeni harumwa opposition mtsa nkarma, rafarso ndjema, yo wana na Azali, pvanu katsi harumwa uchaguzi wa voti. Sha de kaba ke mdru mdzima no kweli, yo wana na Azali leo, hata mganye terrain. Ali abu Musa mkubali ila décision yafanyishiha ya ntuna anyi Ibarakishe Komori nganyi dungoni mwayi, au nganyi harumwa fikira raha. Sisi, kaitsina, hama de namonesa vice-président Mamadou, ndo kasi karitsina, ani kaitsina fasiri, yo karambe ukaya, rikubali, au karidja kubali. Yo ritsahao ndo ukaya, ngarandzao, ayitsikaye, ye shimanga mboka déclaration d'intention. Sisi wontsi djana ndo ukaya, fulani ngutrende, kaitsu rambia habari hata hata. Reke kanda, reke kamdru djine, biko waka wambe ukaya utrende mdru ikao, mwanamshe, yatsuparo ufanya siasa, ani, kedja djo rambia habari, uka yo ritsahao, ye ngutrende yafanye. Apvenge sisi, yeka yende utrende. Yeka mdru djine nde utrende. Rizamba ndo karitsu haraya, owandru wafanya wo mtekelezo ula, hauka ngwendao he namna sisi rifikiriyo, sha yo ritsahao, hau harakifu rendjiye hula tabuni, ridjuwe, ayizo rifanyao pvadzima ndazi. Yapvo, ye yatrende, yatsutrende, ye yavumbulwa, yatsuvumbulwa, Anabashe Komori, si karidjo ndjiya harumwa ye namna yo kaya sisi, rivumbulwa, karidja vumbulwa, tsi namna yo hata hata. Ndo djoka, ye ritsanganyi harifanye, ngarikubaliyo mtsanganyo, ritsanganyi harifanye. Ye kedjo kwenda yarongowe ndaye, kedjo kwenda yarongowe mdru djine, sha narikubali, ye ritsanganyao, na si ngasina ze fikira. Basi ukao bado kama dama parani. Ngaridjo henda, ngaridjo henda. Tsimwambia djana iyo, yokaya, sisi, ngarendeleo namna ya udungiya omparo ze parti za opposition. Na neka wo wende wakati ngapvo muonano yokaya waripare, ngaridjo henda, hauka ngarido rambe ukaya, omdjuho mrambe ukaya fulani ngutrende, kaitsutoshiza, ngiladhimu ye ngutrende rifanye hindri. Ye ngutrende hata wakati hindri. Ye ngutrende za bari hindri. Yo ritsahao ndo ukaya, ngamrendedje ukaya le kalima kuu la Anabashe Komori, ndo usawa wa nvu. Ngiladhimu hoshinda rende wakati, rindjiye harumwa mahadisi. Rindjiye harumwa mahadisi ya za kweli. Uka yo nde yamba ukaya, na muhadisi, na mwendelee mhudumu. Naam, sha hodjuo ka harumwa ntsi pvwake mahadisi ya za kweli. Ndasi no wandru warenga ye daula leo wayendesao. Ngeladhimu pvwakaye usawa wa nvu, rapport de force. Na si ngari amini yokaya kaze nye patsu ngizo mbili, yapvo wakati ngwadjo ona, o patsu, o udjo se hambwani ndawupvi, yo udjo, Wakomori ngwadjo shinda welewe o patsu wa se hambwani. Kasubali ze patsu ndraru hau nne hau 15, ze nye patsu nazikaye mbili, yapvo wakati yo, karusu yamba ukaya, iba woyi pvanu wakantsi, woyi nde ya kamradji hata wasiha. Rika ukana kilo 500 tsikana ndzima, ndzima yangu nde yatsongesa, e 501 yakausiha. Yapvo ketsi na fasiri yokaya, wende wakana ze kilo zindri, wakana ze kilo zentsashi, ngiyo fasiri ukaya, ndo kubali uka ngarisho harumwa upatsu sontsi pia, rikena upatsu dzima, shida no upatsu, waho wakubali ukaya, pvanu yentsi, ngeladhimu idungiye usankadiwa. Marahaba, apvo leo waka leo, mana eza mbwa pvanu, no watrende wapvira pvanu, no soka ya leo, pvala Mamadou, kadjaka utrendeziwa na désigné, na décidé rongo. Sha ka trendeziwa pvanu, yadja para, zijanibu pia, zile kinyume nezi, wende wahadisi ye faliki, yo kabila Azali one naye. Apvo husa hukadiriya harumwa mahadisi, ya uka mfanya mahadisi, apvo mkubali mahadisi, ngamdjile mahadisi, sha, le suala nda linu leo. 2024 ngapvo vote. Harumwa shama sha Azali sha 2019. Wendji wa opposition, waliso fanya division. Ngapvo wamba ukaya lazima rike kungumanyo dzima, ritsendeze mndru mdzima rashinde na Azali. Ngapvo walaniyo, kaya sisi ngaribakiyo harumwa e sharia sha 2001. Ngapvo ikao janibu ya siasa ikao wadja harumwa ze plateau zinu, wakubali ukaya sisi ngaridjo henda. Katsu trendeza mndru ngaridjo henda kena candidat. En tant que dhwamana wahe ye parti, Naribakishe Komori. Ngamkubali fikira ukaya ridje mwafanye mahadisi, ika mwelewa nyina Mamadu. Mtrendeze mdzima, rika ndawe, en tant que dhwamana, rika mndru djina, ukubali iyo, au nyinyi, sa mdjipangao, e parti Bakishe Komori, mdje mtrendeze mndru, au mdje msoutenir mndru. Ili Wakomori wadjuwe leo holiho ribakishiwa kiasi ya mezi yo waza no mwatsu 2023. Yo suala djema ikao ndo pvanu ilazimu wandru wa Komori wayelewe, waridi wadjuwe ye namna yahe umwendo wa Naribakishe Komori, uhusu nde mahadisi ya tanziani, ndasi neze janibu siasa za kinyume za siasa harumwa yentsi. Ya, samahani. Yaani, kapvatsi mtsanganyiho ya ukaya ngarihudumuo pvanu na mezi 6, 8, ridje ritsanganyihe rifikirize voti. Tsi nde namna iyo hata, hata, hata. Upatsu rivumbuwao ili rende harumwa usawa wa nvu, unu patsu wandzao ndizo wizo itsongeze pvwakaye mahadisi harumwa yentsi yahatru. Baina yaho wandru warenga yentsi mateka harumwa ye maha 5 yalawa hudja, na pvasa ikaye ze majanibu za siasa zontsi pia wakubali wakaye pvadzima. Basi, yekaya ye usawa wa nvu wo utrilwa ndziani, ambao rapport de force yeshimanga. Yapvo ndo tsongesa handani, wandru wakubali na ukaya, apvaha ngapvo mahadisi, reka yafanyiwa no wandru walio hondani, kapvatsi taabu, ngwao yapvo, ika washindi, reka wandru walio pvondze, sha ye iliyo ndo uka ngasina namna ukaya ha sisi ramba, uyeye hamba. Yaani, ngarirengao ye mabangwe yahe ye Komori, ngarirengao ye masiwa yo mararu yalio huru. Rirengeye sisi rambe uka ngasina ye namna wanu wakodja wambiye wa Komori izo wafanyao ha ndrabo. Ngaridjo wambiya wa Komori izo rifanyao ha kweli. Ya wakati ndo uwo, nde itsongesa harumwa, namdjo yeshelezeza ukaya, mwezo sisi riyelehao ndo uka pvwaka inu shemanga mbo feuille de route, ani pvwaka inu nkade wa mwendo. E ngarifanyao dje pvanu na mezi 2, e pvanu na mezi 2 ngarifanyao namnadje. Hauka inu itsongesa, inu ni parao, sisi riparao, inu riparao usawa wa nvu ukaye na faida. Apvenge ye, Naribakishe Komori kwadjadjo djuwa, wakati wakubali namna ya moni, djizi wamba ka wambiya wandru ndrabo, yoka na ndera wonane rihadisi, ripvehe candidat. Yende yafanye candidat. Candidat ngudo yafanye ndrongo hindri, eka nde zilio apvasa harumwa yentsi. Yao mahadisi ya pvili, ikao ngadjo hudja ha parti na parti, wadjo fanihana. Wadjo fanihana ha namna ya udjihudumu. Naribakishe Komori ngasi tayari ya udjuwa leo riendese yentsi ya Komori. Ndo ya ntsaho rambiwa Komori wayelewe. Ba ngapvo surtout wandru wa siasa wafikiri pvanu ngasi wana zidjana, kasi wana zidjana. Ngasina maha 40, Naribakishe Komori, warongolea Naribakishe Komori leo, kwatsi ontsini mwa maha 40 warongolea ye parti yahatru. Hau 30 nayo. Yapvo, karitsi wandru kaya ridjuwe risinte, ya udjuwa rigabilio, wa Komori wambiye, hoka wakati ranga mafuka rafanya projet de société, rafanya namna ya udjihudumu wende santsi, yapvo mtsifikiri ukaya yapvo karitsi na ze fikira, wanadamu wodjuwa wazigabili wazitrie ndziani. Sha izo ramba ndo uka karitsi daraja iyo. E daraja ntsi iliyo apvasa, kesi daraja uka mndru fikiri uka pvanu ngapvo voti ya mndru ambiwa Komori wadjuwa voti, ngo voti, ngo voti ndawe nado, ndawe nado. Ndo pvedjo kukabili Azali Assoumani harumwa voti, haina mna ndo mdjo ona voti. Yo nde mana ikao le jawabu sisi ritsaho neze majanibu za siasa, nda inu riparao usawa wa nvu. Ngaritsanganyo pvadzima rike harumwa upatsu dzima, ridjo hamba izo rifikiriyo. Rizambe harumwa mabangwe ya Komori, yo nde itsongesa, yeye yelewe ukaya kapvatsi mzaha. Kamwe mdja mtsanganyihaniha, mana ngapvasa djipanga au mdjifikiriyao. Nyinyi ngamdjitayarisha harumwa ze élections zinu. Eka tsoka eshabaha shinu shidja sheshuwe kamtsushi na mwelewana mba katsi mafikiri. Ngamdjo sharikiana harumwa ze ntsaguzi zinu, eka ngamshangirao mndru, eka ngambehao mndru, au zo katsu fikirani raha. Hasibabu Azali badi djoka ka opposant. Wo mtshwayi, hau mwidzi, hama ndo walono widzi wa siasa harumwa entsi yahatru, ye mndru djo hamba ukaya ngapvo voti 2024, bahi, ngubakisho pvanu, hata pvanu na mezi 6, yende yaelehe ya candidature. Wo mndru mtshwayi, wo mndru sawa hade, wa Komori, sha wesa hadisi, yao mahadisi yafanyiwa hidzani. Ena mndru djo enda wafanya mahadisi ya hidzani, ndaye na Azali Assoumani, halafu mahadisi ya hidzani yao ngudjo dja ya priye wa Komori kafu matsoni. Sha ena mndru kawo ngugabilu ka kweli, wakaye voti pvanu na 2024. Wo mndru kawo ngebidi ya kubali ukaya. Ka kweli kubali ukaya mongoni mwa zitru tsungesa rirohe harumwa ye wo udziro, wo ratrilwa ha isharia ye udziro sha siasa, sha Azali Assoumani sha 2019 djinu, ndo uka pvwafanyihe voti 2024. Ye wadjo kubali namna iyo, sha neke ze voti izo ngamredjezo, ngazilawanao harumwa rapport de force, harumwa usawa wa nvuu wahe ye majanibu za siasa zilo kinyume zontsi pia, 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 ne sirikali bapvuni, wakati iyo ndizo nahamba, ze janibu za siasa zika washindi, wayeleza, wende mahadisi ya ukaya ngarendao harumwa voti, sha izo kweli, tsi wandru wararu, waka, wandru wa eze voti, Wakomori waelewe namna yahambwa harumwa sharia sha nyumeni sha la wahusu ze voti, ukaya Azali Assoumani ngudjo eleha wandru wararu. Yo hambwa CRC. Ye gouvernement ngudjo eleha wandru wararu, wo mndru wa CRC tsena. Ye raisi wahe ye mawakala, ngudjo eleha wandru wararu, wo CRC. Yaani, yapvo owandru wadjo hwenda watsudje ze voti zinu kazifanyishi, namna mbiye. Ye namna hindri ni wadjo ka utswayi wa voti yapvo, mndru be djihadayo, ye djihadayo kaya yapvo ngapvodjo kaya, be kwatsidjipvwa, pvanu be kwatolwa majeshi wadja, be kwatolwa majeshi Afrique du Sud wadja. Sha pvanu ngapvo wakati wa biro hula, wadjo ka uzitowa, wao kwana ka uva komba, wazitowe. Yo ndiyo rihara yao. Apvenge ye, ngarudo rambi ukana, barishe Komori, ye namna yahatru siwonawe, démarche yahatru ratransiani, in démarche yo kaya, karitsu gabili ze voti wizo wizo, sha ze voti ngazidjo ukaya hasibabu nda ino rifanya riparao nvuu za usawa baina heze janibu za siasa zilio kinyume ne sirikali. Yekaya, eze nvuu, eka ze nvuu za usawa izo zikantsi, bahi ngamwambiani uka haina voti djo fanyiha yapvo, ze janibu za siasa, reka tsanganyiha ndraru, reka ndzima, reka ina mndru hapveha, ngamdjo wona ukaya, be kwabwe, lishindana na Azali Assoumani, le bwe ilo ngalidjo uhundra, ha ukaya, amzambo nambe ukaya, ika mndru amdru atsa webwe, litso urongowa, na mndru ikao, ngupvendzo yarende mbi, mndru amba kakeri le bwe lino, ba ngali, kapvatsi, ani kalina udjudjusa udjudjeli nreme, sha mndru ngudjo lidjusa ya nreme. Apvenge, yapvo kapvatsi uhara yapvo hata, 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 ngamrende ndjize ukaya, na ribarishe Komori, ngiyo ritsahao, ndo ukaya, ritrende, yeze janibu za siasa kubali ukaya, na pvwake usawa wa nvuu, oharumwa ye mabango yahatru, na pvwake usawa wa nvuu, oharumwa ye ho pareni, ze pare za Komori, sha ritsibuliye pvwakaya namna ya urongowa mdzima wa Komori wadjo shiliya djidzima, na pvwake madji mayili, iyo ndedjo tsongesa pvanu na 2024, rigabili voti, reka ndasi na Azali Assoumani, reka Azali Assoumani ngukao pvondze, wafanyiwa voti zaho wa Komori wao, ya uredjeza, yeze namna wa Komori wakubaliana wafanye ye ntsi yahao, na ndeze accord, mathalani, za 2001. Marahaba, Komori wale washa, amredjeyi hakuu, lo dzima ha mayili, sonda linu wilo, ubake hadisi nika clair. Nyi ngamparao, rapport de force. Usawa nvuu wa na Azali. Sha ngodjuo, heli opposition yapangishiha ngasina maha mine pvanu, heli kodo liyo. Eze tatu pia zifanyishiha. Nyinyi mnenge initiative ngasina 3 semaines. Apvo nganyi raha nganyi, même si nganyi expérience zadjiri, sha mnenge 3 semaines ngazende la winzi waswili. Djo mkinisha ki yeshuwe, kika yaswili. No ze voti yadjo fanyishiha. Rikandza ridjuwe, en tant que dhwamana we parti Bakishe Komori. Eka tsi ukaya izinu mwanao, e rapport de force kayitsi. Yapvo officiellement, Bakishe Komori kamna kahenda, wala kamna himila mndru. Tsi nde hali iyo. Eka tsi ukaya djela binda linu. Eka tsi ukaya rapport de force ifanyishiha. Ikubaliana. Bakishe Komori ngamdjipangao, ngamdjo pveha candidat, amdjo soutenir mndru. Ibumbu haibanza, yu naonesa ukaya, na Bakishe Komori karina udjuwa ridjihadaye, hau rikayi watswayi, rihadaye wa Komori. Ama mimi ngamdjo honesa ukaya, le bundjwa naona leo tsena, ngarilinika omvu, bundjiliyo, en tout cas, do monano wahe baadhwi ya janibu za siasa no watrangazadji. Wakati waono watsanganyiha tsono mzimba, tsiono wandru pia ndjaona Mwinyi Baraka au harumwa omkontsi uwo, sha mi wami sasa mi na Mwinyi Baraka, haonesa ukaya yeye, nge harumwa namna yokaya, yeze nvu za usawa izo, izo ndezidjo tsongesa pvwakaye namna ya udjuwa ndjema harumwa mahadisi ya za kweli, hakubali ukaya, iyo nde kina, ezidjo kaendelea. Na Bakishe Komori rizamba, si karudo badili ulime. Ulime wana Bakishe Komori wondze, pvanu eka tsi ka pvanu, inge pvwadja mwana mndru wa djine, harumwa waniruma, ndo warongolea, hatsodjo hambe namna yo uyo uyo. Karidjadjo djuwa rigabili voti za mnyanya, pvanu na 2024, yekaya owa Komori, ukaya wandru wa Komori, wa Komori, kwadja kantsi, wakubali ukaya, pvwaka msankadiwa wahe ntsi yahao harumwa imaha yapvira, ngarilo harumwa namna nyindru wa djine yo gabili redjeyi, namna ya sharia, nde sharia, nde sharia wisho, sha tswesa Azali Assoumani yarendeha raisi wa daula 2016, na yapvo hakao harumwa e janibu ya siasa yake. Samahani, pvanu izo zontsi pia zo ndizo mbwana mloni yo maha mine ya kamili, ndo msadja djolo na Azali leo. Sha pvanu maradjiba na pvaha wa Komori wasi walemewa, mlemewa. Ngatsi pvanu nguze concret, une occasion ya wosezise. Hukaya zila ndrongoo pia ndo hata pia, reka weze coup d'État, soulèvement populaire, kazidjafanyishiha. Zinu tsaguzi ikao Azali aze hantsi, yo kabana baha ani, enamna ntake madhwamana wa kisiasa, wanazidjana makadre masoma. Yo ruma sharia, même si nga mshahara yao, sha anu kumnisha bana ngisho haramu, shihalalishe. No shimfaini, anu djula pina nalo vuku. Ani ntsi lwa katola le pina mvuke, nge mdje mrekebishe muhuishe Komori, ni shala shi Komori. Ani kamtsudjipanga he namna iyo. Sha pvo ngamdjo ndrantsi, kitsoka ila rapport de force idje échoué. Mrentsi kamwende, mrentsi Azali afanye continuité, adendelee, ani, na ke concret, ha ujimlifu, ilo Komori welewe ze fikira zahanyu, leo na maudu. Ye, Afrika yao uwadhwihi nguwo, uwadhwihi wa utsaha nguwo, hukaya, tsizamba ndo ukaya, ye djuhenda harumwa ze voti, ye dashida na Azali, wo kiki, hauka izo wahadisi kabliya. Ye djuhenda harumwa ze voti, ye dashida na Azali, wo nde mndru wambo nge harumwa eze janibu za siasa za kinyume, na pvala ye henda harumwa na Azali pvo maharibi, habwanda watsarika ndru wadjuwa, wo nde djuhenda harumwa ze voti izo. Sha ntsu amini, mndru ikao ngu amini uka iladhimu riwane ne yezi ye gosi ya mvuzi harumwa entsi inu, ya kubali uka ngodo harumwa voti 2024, ikao, enamna zafanyishiha, ani ngaidjo, pvane namna zafanyiwa, namna yotsoziwa wandru pia watsende. Wakati yambiwa ukaya, ketsu ladhimu mndru yaliyo na uraiya wi mbili yakayo, kedja kaparo harumwa entsi hatru hadja itriya leo, ili yapvo havize wandru fulani, wo fulani na fulani, wo wandru wandzihwa pvanu, wo wandru wakati, pvanu idjoke fulani yende, handzihwa, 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 halafu waka hadisa randzi pvala wetowa. Iza, ndi mana pvoka iza hatru, uwadhwihi nguwo yapvo, ndo ukaya izo riaminiyo, ye mana ye mbwana inu yatsuwaswili. Randzi wakati yandisiwa maha mine uhondra pvanu, ndapvo pvatsukaya nyipatso mbili za nvu za sawa. Iyo ndiyo ritsahao apvasa. Iyo nde ratriya nyumeni. Ani inu yambwa concept ratriya nyumeni sina Barshe Komori, ndo usawa wa nvu harumwa nyipatso mbili. Iyo ipvuza. Reka nda inu yambwao asasi za kiraiya, société civile. Yo harumwa nyinyi nde sende ipvuzani. Sha tsi mka pvanu maha mine kamili ngapvo wandru wawana zimbwana zinu. Kwadjawana. Ila am. Nde namna ya washinda wo, azifirika djaka sawa neza hanyu, sha wasada watsanganye. Waishuwe, heze ndrongoo zakaya. Nyi dja pvaha mfanya ha sasi ndo djina. Yo tafauti. Sha wala buza. Sho ina kazambi, parce que na harumwa dja mkontsi wanu unyu. Ngapvo wananya madanyi, wahe Barshe Komori, wawane mbwana inu, de A à Z, wayandisa tarawasuli pvanu, wasawelewa, ngwatamaniyo ngwandzao, wanu tsofanyize poste woneso kaya, angebidi wanu, nda harumwa ze voti. Wanashama he parti inu. Ewe ngodjo djibu dje suala ilo. Kapvatsi mwanashama bana nda harumwa ze voti. Wanashama na Barshe Komori wamukiza yekaya na yulo karadja paro badili. Yekaya. Eze, ani, ye namna ya ukaya pvwakaye voti. Uyi, de namna, de namna. Sha hata yeye waye, ani, mwana wana Barshe Komori, yadjirongoleo ye waye waye. Apvo ngamnguno wandru wao. Kwadja paro mwaka rutwenda harumwa voti waziya yapvo. Amba uka nge ladhimu wo, wandru watunge, ani wandru wa shizungu, wandru wa créer, wafanye ye namna ya utsaha pvwakaye voti, zidjo ukaya voti za msinari, ili ike nga ikao ndzia rilawe harumwa udziro unu. Iyo ndiyo rambao, pvanu iyo ndiyo tsoamba uyo, uyo, uyo. Apvenge ze ndzia izo hopangihazo, nda inu ratriya ndziani apvasa. Ndo uka eza tsufanyishiha ngasina maha mine, na zifanyishihe apvasa. Ndo mtsanganyiho harumwa upatsu dzima, waho wandru wambao ngwa janibu ya siasa, wakaye, randzi ndapvasa, intsi ya ulinda, pvanu, ye ndrongoo ratriya ndziani na Barshe Komori, intsi ya ulinda 2024, inu randzi ndapvasa, pvanu yengeye, rende haraka, mara tsu haraka ndapvo wadja wandjia ye déclaration zinu pvo hari, rikandza rione namna tsidjo kama, rwariya wandru, na djau, na djau, sha rione sokaya, ye namna sisi rabaliya, eka ze parti za kinyume na yenzi, wakubali rika harumwa upatsu dzima, harumwa rapport de force ri impose. Yo rizungesa wandru waswili daraja ya voti zikao ngazidjo kana faida. Apvenge na Barshe Komori, eka yo kedja fanyishe, ba woneso ka idjo kirika fanyishe. Karina ulemewa, pvanu na Barshe Komori, linu shama la siasa, liaminiyo wo uhuriya wa mwanadamu, yo ndrongoo ya hantsi handani na Barshe Komori, yiaminiyo nafasi wa kibinadamu, na pvo Komori ha yontsi, yo tsi nde ntsi ya handani, idjoka uyenshi hau yenshiyo, yenzi ye gozi sha mfu, riyenshi harumwa entsi yahatru, wakati ya Ahmed Abdallah, ngariyenshio na Azali Assoumani, yetsi malaka mduku. Be kwa havotewa, harenge ze voti, hadjinika 2024 hata 2030. Be kwa 2030 hanike mwana hahe hata 2035. Be kwa hadja hamba uka kapvatsi tournante, hamba uka Ndzuwani kwatsu existe na wende zao, be izo shida hamba. Ngidjo kiri yambe namna iyo. Na Barshe Komori karina ulemewa uka inu parti ya kidaula, inu parti ya kinantsi. Ikao, o muhimu wahatru ndo ukaya, ngarandzo risinganiye, mdzima ndasi yende yake waziri. Wakao, o wandru ikao, ngodjo ona wanyehe. Wadja hamba ukaya narende, narifendje pvanu kweli, pvanu kweli. Wandru ikao, ye namna ze mashama yahao ya siasa yapangiha yahao, yao yapangiha ha mndru fulani, ili ya waswili yake waziri. Yo nyangu. Kudjuwambe ukaya nafanya namna pve ikari pve namna inu, wala mndru hatru ngudjo kaya waziri. Yo nde namna ze mbio wendao. Na bashe Komori karitswenda mbio za waziri, karitswenda mbio za uvotewa namna fulani. Ngaralo mbio za ubadili ye ula mshubihi wa sasa ulo harumwa entsi ya Komori, ano mbio helezo wa Komori ngasina za uwambia, oharumwa namna nyindrwadji na de science. Yapvo ke yadjo kiri mndru wana bashe Komori, yadjuwe ya jihada ye ukaya, hadjo djuwa ya gabili Assoumani Azali harumwa voti, yekaya kawadja fanyiha inu riparao nvu za usawa, upatso mbili, zidjo tsongesa, yeye yashinde uka ngapvo wandru walo kinyume, pvatoshe uka ngapvo wandru, uka ngwao na ye sirikali, wandru walio pvondze, ro walio pvondze, uka ngwao mabalozi harumwa entsi yahatru, ro walio pvondze, uka ngwangaliyao zilo hantsi mwe hatru, ikao djo ngapvo madjima yili yarongowao, ngapvo nyipatso mbili zilio yapvo, ngamdjo ono kakena ukiri, ele kumbi lafanyiha 2019, lifanyishihe 2024. Marahaba mendji, samahani, uka wakati nikiwa sa ukaza kifurishilia, ngamfikira djo nika 30 secondes, ha dakika ndzima, katsuona kalima. Raduwaza kabiri ruhusa kalidja kudjaluzisa, wakanzu zambe, ande makati. 30 secondes, ha dakika ndzima. Marahaba mendji, ngamfikira ripviri ya ye makalima, ya ye masuala ikao ngao harumwa ye, yaani, ye actualité, harumwa ye siasa, harumwa entsi yahatru. Izo, ndjo handza niambie wa Komori, ili waelewe, ndo ukaya naribarishe Komori, tsi ndo uka ngazamba upvanu, pvanu apvaha risartria zikabwa mbondzi. Omwaha unu wo uwo, ngaridjihudumuo ya ufanya ye congrès ya nabarishe Komori harumwa entsi yahatru. Haukaya inu parti yaho wanantsi wa Komori. Walio harumwa masiwa yo mane, walio opvondze, wakubalio uka nge lazimu wakena mwendo wa hwenda. Yapvo riwonesa oharumwa ze parti janibu kinyume, haukana ndiswa ndisa sinao, ili waelewe, izo sisi rifikirio harumwa entsi yahatru, uka pvanu, karidjakana namna ya udjihantsi hasi she harumwa mbebe ni rendelee, ngasina utayari fo udjuwa leo rende harumwa ze mbwana za siasa, rizandise oharumwa mahadisi randzao riyatriye ndziani yanu, sha wadjao rihandisa ya udjuwa ka entsi ye parti yahatru, le shama la siasa lahatru, ngalidjo henda oharumwa yentsi. Nasi ngaridjo henda raonesa uka si nde kina owandru walio harumwa entsi inu, na 2023 pvanu, uhondra ye mezi ya vacances, ngamdjo ono ukaya, ngaridjo hantsi shama shahatru dasturi harumwa entsi ya Komori, waelewe ukaya, karidjafanya mamfukare ya mtezo, fanya mamfukare ya udjihudumu, na pvaha ngarirengao zidhwamana zahatru, za kisiasa, ngarizirengao harumwa mabavu, harumwa zisiwa, ngarizirengao, ha dzina la shama la siasa, lilo kinyume ne système uyo, lilo kinyume ne yezi ye gozisha nvu, ilo harumwa yentsi yahatru. Marahaba mendji, mwandzishi mjimla wahe parti Nabarishe Komori, Mwananyasi Salim, ha ukubali udjo djibu majibu masuala ya ACMC, marahaba tukufu ikao mkantsi kupanga tunu. Risha zindji, ramba zindji, kaisha rambe pia, sha ngamfikira hama unu mahadisi, yazidjiriyo, she makati ngadjao ngaripangao, yubwa débat, wandru pia, walo na ze fikira za siasa, yo badilisha Komori za opposition, wadje wabadilishane fikira, yo shindana, elewana, yo towa natija, yehe Komori ya maudu. Marahaba mendji, wassalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatuh.